Mae'r sgwrs da ni'n cael heddiw yn gynnwys pynciau sydd yn gallu peri gofid, maen nhw'n gallu bod o natur eitha sensitif. Felly dyma bach o rybydd os ydych chi ddim isio clywed na gweld sgyrsiau fel hyn heddiw. Ond hefyd, ella mi wneith sgwrs heddiw ddod â bach o gysur a bach o gymorth i chi os ydych chi'n teimlo eich bod chi'n diodda hefo'ch iechyd meddwl. Croeso rieni a gofalwyr. Rwan, mae bod yn riant yn anodd. Rhaid rhoi gofynion eich plant o flaen eich rhai chi, ac mae'n gallu bod yn addasiad mawr i bob unigolyn a theulu. Mae'r pwysau a'r gofynion sydd arnom ni fel rhieni yn gallu teimlo bod hi'n anodd dal yn penna uwch ben y dŵr. Fel rhiant yn hun, dwi wedi diodda hefo yn iechyd meddwl ers gael plant, ac ar y dega o'n i'n gallu teimlo'n unig, a dwi'n meddwl bod hi'n andros o bwysig bod rhieni yn teimlo'n gyfforddus, yn siarad a rhannu profiadau, a peidio bod ofyn na teimlo cwilydd yn rhannu sut maen nhw'n teimlo go iawn. Rhywun arall sydd yn teimlo'n debyg i fi, a sydd yn barod i siarad ydy Aled Edwards, y mama o elusen Syd Mae Dad, a gwawr Mae'r sydd yn gweithio yn yr adran cefnogi teuluoedd Cyngor Gwynedd. A heddiw, mae'r tri yna ni yn mynd i gael sgwrs agored am sut mae rianta yn gallu gael effaith ar iechyd meddwl ni, ond hefyd rhannu bach yn profiadau ni a beth sy'n helpu ni a pa wasanaethau sydd allan yna i helpu bobl eraill. Felly, eisteddwch lawr, mwynhewch. Felly, gwawr a Aled, mae'r ddau yna chi trwy'ch gwaith a'r pethau ydych chi'n neud tu hwnt o'ch gwaith ydych chi, Aled, yn gweithio efo bobl a rhieni sydd yn diodda efo iechyd meddwl bron bob dydd, bob wsos. A isio holi ydw i'r cwestiwn cyntaf dwi isio holi ydy, pa arwyddion ydych chi'n meddwl sy'n na i bobl sort of pigo fyny ar y ffaith ella bod i iechyd meddwl nhw'n diodda wrth i nhw fod yn rieni? So dwi'n meddwl weithiau, wel o ddydd i ddydd, y straen o fod yn riant, a weithiau mae pethau yn bildio i fyny tan dydy mae rhieni yn teimlo fedrith nhw ymdopi o ddydd i ddydd, so bosib bod nhw'n stopio mynd allan, bod nhw yn stryglo o ddydd i ddydd. Dwi'n dall beth fel, ac dwi di diodda efo iechyd meddwl fy hun, ac un beth dwi eisiau lot amdan ydy sut o'n i'n dangos sut o'n i'n teimlo. Ond i lot o ffrindiau ac i teulu yn wedig, o'n i'n mynd dangos yn iawn, o'n i jyst ar mynd y ffordd arall. O'n i di poeni gymaint amdan pobl meddwl bod fi ddim yn digon da fath o dad, bod fi ddim yna i'r plant, bod o'n i jyst di mynd y ffordd arall, ac o'n i hyd gormod. O'n i'n fel sa'ch ti'n gweld ar Instagram, the perfect family. O'n i'n trio wneud gormod i codi fy iechyd meddwl fy hun, i nôl i fyny, i dechrau meddwl bod os dwi'n wneud mwy, ella wneud hi'n codi fi fyny. So mae'n gwahanol ochr, really. Ond hynna di'r pwynt o'n i'n trio codi ydy, mae pob yn wahanol. Does na hyn di'r un peth nes bod pobl yn sbio ac dweud, oce, mae hwn hefo problemau iechyd meddwl neu beth arall. Mae gallu bod pethau mor wahanol, ond pethau mor fach hefyd. So, mae yn anodd i pigo fyny. Mae yna rhai pethau da ni yn neud, fatha, fel gwaw yn dweud, gallu mynd i ffwrdd a cadw ni hunan, dim siarad, ella bach mwy distant yn teulu, ond i cadw llygad ochr arall hefyd o wneud gormod trio brofi pwynt. Mae hynna gallu dangos hefyd bod na rhywbeth ddim cweit yn iawn ac ella bod eisiau siarad ar rhywun. A'r newid yn hunan weithiau so bod rhieni, bod pobl yn sylweddoli, oce, dwi'n mynd cweit yn teimlo'n iawn, dwi'n misio mynd allan, dwi'n misio wneud yr un pethau ac o'n i arfer wneud, bosib ddim efo'r amser chwaith, achos efo fod yn riant, mae bywyd rwy'n yn
newid dros nos. So wedyn mae'r pwysa na, mae rhieni'n rhoi ar ei hunan. Heb fod isio weithiau, a sut fedrith hynna cael effaith ar iechyd meddwl, bod fedrith rhieni fod yn reit galad ar ei hunan, yn poeni am be ddigwyddodd ddoe, poeni am be sy'n mynd i ddigwydd fory, yn lle bod nhw yn sylweddoli bod nhw'n gwneud job da, a cario ymlaen o ddydd i ddydd, a gwybod bod tydyn nhw'n ei hunan, a bod na lot o gefnogaeth allan yna, pam dydyn nhw ddim yn teimlo fel bod pethau'n mynd mor rhwydd a fysa nhw'n licio. Dwi'n cofio pan oedd ni newydd gael yn ail a nes i sylwi bod fi'n sal a ddim yn iawn. Oedd na ryw deimlad o, fel ti'n dweud, eisiau masgio sut o'n i'n teimlo, trwy trio profi pwynt i bobl. Ond hefyd bod rili ofyn cyfadda rhywun am y ffordd o'n i'n teimlo, achos o'n i ofyn i rhywun cymryd y babi gyda fi, a meddwl bod fi ddim ffit i fod y fam. Ond mae'n rhywbeth sy'n digwydd i gymaint o bobl, a rili, o'n mhrofiad i, be nes i sylwi oedd, does a neb isio cymryd y blant i gyda chdi. Dydy diodda fod i iechyd meddwl di, ddim yn golygu bod chdi ddim ffit i fod y riant. Mae'n golygu bod chdi angen help, dweud. Ie, mae'n shocking, really, faint o bobl sy'n mynd lôn na dechrau gofio feddwl bod os dwi'n agor fyny a deud, mae gennym fi meddyliad tywyll, bod rwy'n am dod draw ac cymryd plentyn o iawn fi, a dim dyna sy'n digwydd o gwbl. Mae yna gymaint o pobl allai isio helpu ac helpu datblygu chi a plant efo gilydd i codi ddau yn eich i fyny, ond bod wrth bod chi ddim yn lle iawn, da chi ddim yn lle iawn i gallu oed 100% i'r plentyn. So dim yn ces o on bod chdi ddim yn iawn, da ni'n gwybod plentyn i ffwrdd, ond dan codi chdi nôl fyny i gallu bod y fersiwn gorau o'n dy hun i gallu oed y cyfle gorau i'r plentyn hefyd. Bod o'n de. Bod o'n ddim i deimlo'n iawn pob dydd. Bod da ni gyd efo iechyd meddwl yn mynd o 1 i 10, a mae o yn gallu symud i fyny ac i lawr, a gwybod, dod i'n nabod yn hunan yn well, a gwybod be ydy'r pethau bach weithiau fedrith wneud yr holl wahaniaeth. Ie, mae yna pobl yn sôn am deud it's okay to not be okay. Ond hefyd i pobl dall bod mae'n okay, bod yn iawn hefyd. Mae yna gymaint o stigma yn munud yn deud it's okay to not be okay a siarad amdano fo. Ond weithiau di pob diwrnod ddim yn diwrnod tywyll ac dynyddiad da yna i bod yn hapus ac i enjoyo diwrnod fel mae'n dŵad. Dim i gorau feddwl o a just embraceio ac enjoyo'r amser da. Mae hwnna'n sort o fatha yr catastrophise yna o deud bod chdi'n cael diwrnod da, mae rai mae'n rhywbeth drwg yn mynd i ddigwydd o'n, achos diolch yn ei set. Dwi'n fel, yr hynna. Ond dwi'n rili licio beth ti'n newydd ddeud, mae'n iawn i chdi gael diwrnod da. A fatha rhieni mae yn digwydd, ti'n bo? Be sa chi'n ddeud wrth rhywun sydd yn dioddau efo iechyd meddwl neu'n sylwi, dwi ddim eisiau gadael y tŷ, dwi'n yn teimlo'n iawn yn fi hun, does a rhywbeth ddim yn ista'n iawn. Be sa chi'n ddeutha nhw i wneud fatha'r cam cynta? So, be sy'n bwysig ydy siarad a gallu rhannu efo rwy'n sut maen nhw'n teimlo, ond hefyd i wybod bod does a neb yn mynd i farnu. A dwi'n meddwl dyna beth sy'n bwysig, bod does na neb yn mynd i farnu, so mae yna gefnogaeth allan yna, so dyna'r peth cyntaf dwi'n meddwl, just cyfadda bod tydi rwy'n ddim yn teimlo ei hunan. Ie, dwi o profiad fi, dwi wedi bod mewn goblin o lle drwg, dwi wedi oedd a lot hefo meddyliau
eitha drwg. Ond ar amser, o'n i'n cadw hynna i fy hun a ddim yn agor i fyny amdano fo am bod ni'n nofyn be pob yn meddwl, nofyn be sa'n digwydd, nofyn be sa graig ac ffrindiau teulu yn meddwl amdano fo. Ond ar ôl i mi sylweddoli bod wedi hyn ddim yn iawn, ac y stepan gynta na ydy un anoddach, a dyn hwn wrth pob, agor y drws na ydy'r job anoddach. Mynd am y drws o agor, mae o'n, sa chi sylweddoli faint o pobl sy'n yna o'r cymorth i chi a i helpu chi, a dwi'n dyfaru bod fi wedi gadael yn mynd mor bell, a bod fi ddim wedi cael sgwrs hefo graig, hefo health visitor, hefo rhywun i gadael nhw'n gwybod bod o'n i'm yn teimlo fy hun a bod o'n eisiau bach o cymorth. Weithiau, da ni'n oed lot o postnatal depression. Dim postnatal depression di'r pob tro. Mae yna weithiau, da ni'n jyst yn teimlo bach yn isel, ond mae'n bwysig bod ni dal yn siarad amdano fo hefo rhywun, a bod mae teimlo'n isel yn gallu troi i postnatal depression, ac bod yna rhywun yn gwybod, bod yna rhywun yna i cadw'r llygad arno ni. A jyst i wneud siŵr eto bod doedd neb yna i creu babi chdi y ffordd, da ni gyd yna eisiau helpu, a eisiau helpu babi. So please, os dyd wbath, mae mor bwysig i agor fyny. Hyd yn oes dim at teulu, hyd yn oes just at health visitor, rhywun personol. Mae mor bwysig i wneud. Yndi, a mae'n gallu arwain at fywyd, fel ti'n dweud, at fywyd gwell y munud ti'n agor y drws na. Yndi. Fytha, dwi'n meddwl am yn hun ar ôl cael yr ail blentyn i pwy ydw i wan. Mae gweithio ar yn hun, a rhoi'r amser na i fi fy hun. A caniatau, dwi'n meddwl, ti angen rhoi caniatad i chdi dy hun, weithio ar chdi dy hun. Chos dwi'n meddwl fod rhieni, mae pawb yn, ti'n meddwl, dwi jyst yn gorau edrych ar ôl plentyn yma, dyna di job fi di rhiant nhw, dwi'n yn bwysig wan. Ond mi wyt ti mor bwysig, achos os na mae gen ti riant iach, di'r plentyn a ddim yn mynd i ffynnu chwaith, achos mae'n rhaid i'r plentyn, ti angen bod yn iawn, i dy blant di fod yn iawn. Da chi'n cytuno fo hynna? Dyna, yn yng ngwaith i, un o'r analogy da ni'n defnyddio'n aml ydy o ran yr oxygen mask ynde, bod rhaid iddyn ni edrych ar ôl yn hunan cyn fedrwn ni roed yr oxygen mask ar y plant. A weithiau dwi'n meddwl bod da ni fel rhieni, da ni eisiau gorau un plant, da ni'n brysur yn wneud mor gymaint o bethau. Da ni'n coginio, da ni'n taxi, da ni'n mae'r rhestr yn mynd ymlaen ac ymlaen yn dydy. A weithiau mae rhieni jyst angen stopio, a dwi'n meddwl jyst gofyn be wyt ti'n neud i dy hun. A weithiau fedri rhieni ddim enwi un peth, achos maen nhw'n rhedeg o gwmpas yn trio plesio pawb arall, a dydyn nhw ddim yn stopio a meddwl am eu hunan. A dwi'n meddwl, mae just yr tools yna just gallu rhoi just iddyn nhw stopio a meddwl o ran be fedrith nhw wneud, mynd am dro, cael bath efo bubbles, ista lawr a cael panad, a gorffan y panad na yn i'w myg gora. Rhyw bethau bach fel yna'n gallu wneud mor gymaint o wahaniaeth, achos wedyn mae rei o'r pethau bach maen nhw'n boeni amdan neu angen neud i'r plant, bod nhw wedyn yn dod yn haws hefyd, achos bod iechyd meddwl nhw, achos bod nhw yn teimlo yn well yn eu hunan. Ie, dwi'n cytuno yn hollol af hynna. Fatha rhiant, dwi weld o fy hun, yn fy hun. Weithiau, mae gen i fi gymaint mae gen i fi gael diwrnod drwg yn gwaith. Wedyn mi adra, bwydo plant, a maen nhw'n gallu bod y ffrio ac i a cath weithiau. Ac mae'n gallu, fatha rhiant, mae'n gallu bach yn overstimulating. So dwi'n nabod y seins yn fy hun wan. So be dwi'n neud ydy, os dwi'n cael at y pwynt lle mae pethau'n bach yn gormod, dwi'n siarad efo fy ngwraig, da ni'n siarad am pob dim. Ond dwi'n gallu deitha hi, gwranda, dwi'n
dwi angen 5 munud. A weithiau dwi'n just mynd allan ac dwi'n just cerdded rownd y dair lle dwi'n byw. Neu weithiau dwi'n just mynd i oed bach o cerddoriaeth am 5 munud. Ond y 5 munud yna, mae'n gallu dod o fi nôl at fy hun, fel bod fi gallu dod nôl fewn i'r sefyllfa ac a delio efo mewn yn meddwl gwell yn lle bod overstimulated ac ddim yn mynd at y situation yn y ffordd iawn. Dwi wedi deud yn barod, mae gen i brofiad personol lle dwi wedi dioddef yn iechyd meddwl. A dwi'n meddwl un o'r pethau nath amlygu fo i fi oedd bod fi jyst yn teimlo chydig bach fatha beth dwi'n neud. Do'n i'm yn hapus ac o'n i'n teimlo'n andros o anghyfforddus ac annifyr am fi fy hun. Achos o'n i'n meddwl am berson ofnadwy o ti, bod chdi ddim yn mwynhau y babi bach hyfryd ma. A oedd yr meddyliau'n mynd y waith ac y waith a nes i sylwi di hyn ddim yn normal, dylia bod fi'n teimlo fel hyn. A dyna sut nes i sylwi bod fi'n dioddef hefo'n iechyd meddwl. Oedd o fatha wake-up call eitha afiach. Ond dwi'n meddwl oedd rhaid efo ddigwydd i fi allu gymryd y cam nesa i gael help. Ond dwi eisiau gofyn wrthoch chi, ac eich aled, sa'n gret, swn i'n cael bach o dy stori di. Yn 2021, ges i fy merch, fengach. Ac o pob dim yn iawn. O pan ges i gwlad bod y gaig yn ddisgwyl, o pob dim yn iawn, o'n i'n edrych ymlaen, o'n i di prynu pob dim, fatha sa'ch chi'n meddwl bod yn naturiol mewn unrhyw teulu. Ond munud ddoth i, o'n i jyst teimlo fatha pam di'r teimlad ddim yna. Pam di'r... O'n i'n gwybod bod yna cariad yna o fatha merch a dad, ond oedd yn rhywbeth ddim cweit yn iawn. Ac nes i trio, fel ti'n gweld ar Instagram a Facebook a bob man, bod yn un o'r tada yma sydd yn gwneud pob dim i teulu, sydd yn yna, sydd yn wbath sa'ch di'n the dream dad. Ond o'n i'n trio profi i fy hun na bod o'na'n problem, bod pob dim yn iawn, wrth diclwyddo wrth pob, o'n i'n trio neu fy hun teimlo'n well. Ond un o'r beth gweitha nes i, wrth neu hynna, oedd iechyd meddwl yn mynd yn waith ac yn waith. O'n i'n dechrau cael meddyliau dadwy a drwg am fy hun, fatha dim digon da, o'n i'n mynd drosodd i unig gormod, ac o'n i jyst, yn diwedd, o'n i ddim eisiau bod yma. A mae'n reit anodd i siarad amdan, i agorbennu amdan bod y bond ddim yna'n syth rhwng tad a merch. Ond pan nes i cael help yn diwedd, dwi'n mor falch nes i. Dwi'n falch bod ni wedi gallu agor fyny i rywun ac siarad amdan sut o'n i'n teimlo, i fi gallu symud ymlaen. Ar amser nes i dechrau sbio fewn i llefydd o'n i gallu mynd a bod o'n i'n poeni gymaint amdan gadael y graig lawr, gadael y teulu lawr, gadael plant i lawr. O'n i jyst ddim eisiau siarad iddyn nhw amdan sut o'n i'n teimlo, a bod oedd y graig newydd, gen i babi, gen i hogyn bach hefyd, ac oedd hwnna oedd nhw, i fi, oedd di hyn ddim yn deg yn nhw. So o'n i'n sbio rhywle i mynd i siarad y pobl eraill, ac ar amser don am llawer o llym byd. O'n i'n gweld o'n anodd i
i cael at y dros na i gallu deud rhywun gwrando fel ma dwi'n teimlo be dwi'n neud amdano fo. Ac ie, dwi'n rhaid lwcus yn diwedd nes i bod digon i fyny i gallu siarad i rywun ac agor dros ac dwi wedi bod gael triniaeth ers dipyn efo Ysbyty Gwynedd. Ac os o'n i ddim, dwi'm yn gwybod os o'n i yma heddiw. Mae'r bond sgynna fi a fy merch wan, da ni'n neud pob dim efo'i gilydd, da ni'n inseparable. Ond mae o'n wrth agor y dros na a gallu agor i fyny amdano fo. Dim ond bod ffordd na dwi wedi gallu datblygu. Sut allan ni fel rhieni cadw yn meddyliau ni yn iach pa betha allan ni wneud i helpu ni'n hunan? So so dwi'n meddwl beth sy'n bwysig ydy bod ni gyd yn wahanol. A beth sy'n gweithio i un person, dwi'n necessarily mynd i weithio i un arall. Felly mae rei pobl bosib mynd am dro i'r goedwig, mynd am dro ar lan y môr yn helpu, hyd yn oed os mae o 5 munud o gerdded y diwrnod. Cael at yn gilydd efo ffrindiau, mynd i watcher ffilm, gwrando i gerddoriaeth, ac mindfulness hefyd a cadw'n heini. Mae yna lot o gwahanol bethau fedrith rhieni wneud. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig i canolbwyntio ar ffaith bod yna gymaint o wahanol fatha o mindfulness. Fatha i fi fy hun, mae ista yna ac plenty fy nhaid ac clirio am hen ac ochr yna mindfulness. Diom yn gweithio i fi. Ond dwi'n codi a 5-4 bora, dwi'n mynd i fyny mynyddodd, rhan mwy amser ben fy hun a bach cerddoriaeth ac mae hwnna yn fersiwn wahanol o mindfulness. So mae o'n anodd i rhai bobl canolbwyntio bod i gair mindfulness ella ddim bod nhw'n gallu prynu fewn ni, ond mae yna gymaint o pethau a gallwn ni wneud sydd yn mindful i edrych ar ôl iechyd meddwl ni hunan. Dwi rhywun fath o chdi, dwi mesu eistedd lawr a myfyrio, ond dwi wedi trio, dwi yn trio weithiau, ond dwi ddim yn dod yn naturiol i fi o gwbl. A mae'n haws genna fi jyst mynd i redag, oherwydd dyna di'r unig gyfle. Dwi'n methu neud dim byd mond rhedag. Dwi'n methu stopio i ateb e-mail na ateb y ffôn na textu rhywun. Dwi jyst yn mynd. A mae'n rhywbeth rili gwerus a dwi'n wrth fy modd efo fo. A mae hwnna, sut fath o mindfulness y ti'n deud ydy hynna gwawr? Os a fasa eraill o mindfulness a ti'n... Mae yna lot o gwahanol elfennau o mindfulness. So fel ti'n deud, mynd i redag, ti'n yn gorfod meddwl am ddim byd arall ond redag, so mindful movement. So mae hynna, fysa ni yn gyfro mewn mindful movement, fedrwn ni neud mindful eating, body scan, anadl, mae yna lot o gwahanol fatha o mindfulness. A dwi'n meddwl, dyna be ydi o ffeindio beth sydd yn gweithio i'r unigolyn. Y ffordd o feddwl am mindfulness ydi, dweud rwan mae rwy'n yn mwynhau mynd i'r gym ac yn mynd ar y treadmill am hanner awr. Os o'n i'n mynd rwan am hanner awr, fyswn ni wedi blino, fyswn ni allan o wynt. Ac efo mindfulness, mae o, pam da ni'n meddwl am yr ymenydd, mae o'n cymryd amser i ni gallu ffocysio ar un peth, canolbwyntio ar yn gwynt. A dwi'n meddwl bod hynna weithiau mae rhieni'n gallu ffeindio'n dipyn o challenge. Felly, mwy da ni'n neud o, mwy mae pobl yn sylweddoli pa mor werthfawr mae'n gallu fod i neud o. So, a dwi'n meddwl bod rei yn mynd bach yn frustrating pam maen nhw'n trio neud o, a wedyn maen nhw'n trio ffocysio enghraifft ar yr anadl, a mae meddwl nhw yn mynd i ffwrdd.
a wedyn maen nhw'n trio dod efo nôl, mynd I ffwr. Ond mae hynna'n naturiol, mae'n rhywbeth da ni'n neud. Felly mae'r meddwl yn mynd I ddod, ond dwi'n meddwl yr ethos rownd mindfulness ydy I fod yn glen efo'n hunan. Peidio fod yn galad, peidio fod yn judgmental a meddwl o'n hunan, reit, dyma be dwi fod yn gallu neud, ond I fynd efo fo. A mae lot o rieni sydd wedi neud o hyd yn oed efo mindful eating, di sylweddoli, gosh, do'n i'm yn blasu mwyd cyn rwan dwi'n sylweddoli yr blas, dwi'n blasu bwyd yn well, dwi'n aroglu well. So mae gyd o'r syna, a mae hynna yn neud yn bywyda mwy cyfoethog mewn ffordd, ac yn neud ni deimlo well. So mae yna lot o gwahanol elfenna, a fyswn ni'n gallu siarad trwy dydd am mindfulness, ond mae yna lot o gwahanol elfenna, a mae o just rhoi goedd efo, a dydy pob elfenna ddim I bawb, ond dwi'n siŵr mae yna elfenna fysa yn helpu gyd ohono ni yn ein bywyd o ddydd I ddydd. Diolch Gwawr, oedd hynna'n fatha crash course ar mindfulness, oedd hynna'n rili braf o'n cael clywed chdi siarad. Ond Aled, ti yn ei gwaith efo Sydd Mae Dad, a ti'n gweithio fel lot o rieni. Pa fath o bethau ydych chi'n gwneud fatha, beth ti'n gynnig mwyn helpu bobl deimlo well? Os ysio dwi'n hedag, mae pob un wahanol. Does am un sesiwn y fath a llall yn y ha as ni I hela crancod, weithiau da ni'n mynd i'r coedwig, a chwta am pethau fatha bugs a pethau fel la. A weithiau da ni'n just mynd i'r parc a pethau fel la. So, dwi'n neud rhywbeth gwahanol I dibynnu lle ydw I dros Cymru I gyd. Ac dwi'n gweld fod hynna yn fatha mindfulness hefyd, bod ni'n meddwl amdan beth sy'n mynd ymlaen yn meddwl ni ar amser, da ni'n ffocysio mwy ar gau amser hefo'i gilydd, hefo'i plant, a neud rhywbeth sy'n dod o hwyl I ni, a neud yn teimlo'n well, bod ni'n gallu mynd o'r sesiwn yn teimlo well amdano'i hunan, ac bod ni'n meddwl ni yn lle well I delio hefo beth sydd o'i dod. Dwi'n siŵr bod y sesiynau ti'n gynnig hefyd yn codi hyder tada I fynd ar plant allan ben hunan, a bod nhw'n gallu neud o hefyd, mae hynna'n rhywbeth mor bwysig, a bod nhw'n gallu gael yr hwyl na, a ti'n gallu dod o dy blant di fewn i'r teimlo'n well, fel rhan o'r edrych ar ôl dy hyn. Na, beth sy'n dwi'n neud dy mond I tada ydy pythefnos da ni'n cael I ffwr reit yn cychwyn. Yn y pythefnos yna, dwi'n cofio fy hun, sio cael y plant oddi ar fy nghaig yn y bythefnos gynta, oedd o'n just ddim yn digwydd, oedd o'n chance, oedd ni'n neud rhywbeth hefo'i gilydd, neu oedd hi hefo'r plant, oedd o'n, mae o'n amser mor bwysig y bythefnos gynta na. Ond fatha dynion da, ni'n cael yr un yn cyfle wedyn I just gwaith amser efo dymond yn ni a'r plant. Pa mwy amser fatha dynion, mae o'n y teulu I gyd ar pen wythnos, neu mae y teulu I gyd gyda nos. Fe yn aml da ni'n cael amser I creu y bond hefo rhwng dad a'r plentyn, a dwi'n meddwl bod hwnna yn rhywbeth mor bwysig I datblygu y plant, I cael eisiau da na rhwng dad a plentyn. Hwnna'n rhywbeth really lyflu, ti'n ei ddweud. Diolch. Dwi'n meddwl bod ni wedi cyffwrdd arno fo chydig bach yn barod yn sôn am Sydd Mae Dad, ond y cwestiwn nesaf dwi eisiau ofyn ydy, sut fath o bethau sydd allan yna ar hyn o bryd, clwbiau, grwpiau, sydd ar gael I helpu rhieni efo iechyd meddwl? Dwi'n gwybod bod y sesiynau di, ond yn gyffredinol, beth sydd allan yna? Dwi'n meddwl yn yn swydd ni, mi da ni ddeud grwpiau, gwahanol grwpiau rhientu. Ond mae o jyst yn rhoi sgiliau a newydd I rhieni drio.
Felly, ond beth sy'n neis amdan y grwpiau ydy bod nhw'n cyfarfod mama, tada eraill, bod nhw, pan maen nhw'n dod i'r grŵp, da ni'n trio rhoi bach o pamper iddyn nhw, so maen nhw'n cael panad, maen nhw'n cael snacks bach neis, da ni'n trio wneud y lle'n gyfforddus. A mae'n neis bod nhw'n gallu siarad efo'r rhieni eraill sydd yn teimlo bod nhw'n mynd trwy'r un pethau, yr challenges mae plant yn gallu rhoi ni trwodd weithiau o ran ymddygiad, neu, a bosib, just trio pethau gwahanol i wneud bywyd yn haws o ddydd i ddydd, a bod nhw'n gallu siarad efo'r rhieni eraill, cael syniadau o'i gilydd. Felly, really, facilitatio'r grŵp da ni, ond mae y rhieni efo lot o'r atebion eu hunan. A mae o'n ffordd o neu nhw deimlo'n dda ac adnabod bod nhw'n neud job da. Ac os maen nhw wedi cael diwrnod drwg, not to beat themselves up about it, os chi'n licio, ynde, a just bod, na fo, dyna diwrnod, ond symud ymlaen i ddiwrnod wedyn, a trio gwahanol bethau, achos mewn datblygiad plant, maen nhw'n newid mor gymaint, maen nhw'n mynd trwy un stage i'r llall, so beth sy'n mynd i weithio bythefnos yn ôl, diolch yn mynd i weithio bosib heddiw, so mae'n cael yr syniadau gwahanol na i teuluoedd, cael y cefnogaeth iawn. A o ran unigrwydd a felly, dwi'n meddwl, o'n i'n eitha lwcus cyn lockdown oedd gennych chdi, mae'r llyfrgell, mae llyfrgelloedd Cyngor Gwynedd yn aml iawn yn cynnig sesiynau, amser stori a felly sydd am ddim i rieni allu mynd, a ti yn aml iawn gyda banad o fanna, a mae hynna jyst yn ffordd i chdi gael allan o'r tŷ, a oedd hynna'n rili defnyddiol i fi, achos oedd o'n rhoid yr hwb na i chdi fynd allan o'r tŷ. Os y grwpiau fyla eraill, da chi'n meddwl sydd o gwmpas? Mae yna llawer o grwpiau o gwmpas, mae yna grwpiau ti a fi, mae yna Craig i blant, mae yna gymaint o sesiynau yna allan yna i rieni gallu fynd, ac mae nhw yn y sesiwn yma i mam a tad. Mae'r ymwelydd iechyd, mae nhw'n rhedeg gwahanol grŵps. A yn Bangor, dwi'n gwybod, mae yna tad, mae yna fel tad a'i fabi, mae yna grŵp. Mae un o'r tad wedi sefydlu ei hun. So mae yna lot o grŵpiau felly i rieni fynd, oes. Be wedyn ni siarad am hefyd ydy, mae yna rhai teuluoedd ddim eisiau mynd at sesiwn yma, bod nhw'n bach efallai efo social anxiety neu rhyw pethau eraill. Ond mae yna gymaint o pethau gallwn ni wneud adra i helpu ni hunan, ond hefyd i gallu wneud hefo'r plant. Yn y mis Tachwedd, nes i wneud un mental wellbeing activity pob diwrnod. Rhywbeth oedd rhad ac am ddim i gallu profi bod ni yn gallu dechrau iechyd meddwl ni hunan. Ac un o'r pethau o'n i'n ofyn wneud, a bod o'n i'n ofyn sut sy'n ni'n edrych ar camera, dwi'n meddwl hynna just fel mae pobl dod yma, ond ar YouTube ac Instagram mae yna llwyth o baby yoga, a nes i hynna o flaen y teledu hefo plant, ac hwnna nes i gweld oedd y peth nath helpu fwyaf, oedd baby yoga, efo bod ni'n dilyn o fel ni fod i, ond gaf ni gymaint o hwyl yn neud, a dawnsio, yn y cegin, just dawnsio o gwmpas, ac oedd hynna just gwen a gwynab ni gyd. Dwi'n mynd hynna'n dawnsio, di corff ma ddim i fod i rhedeg rownd y llwyfan, ond oedd o'n mor neis i gallu bod ni hunan a just dawnsio yn y cegin. Ti'n be, bod dawnsio yn y cegin, os dwi'n gael diwrnod drwg ar plant, dwi'n meddwl, fatha diwedd yn os dwi'n mynd cyn gweld reis, dyn ni'n gorau gael disgo cegin, a mae pawb jyst yn teimlo bach gwell wedyn. Achos mae'n rhywbeth mor syml i wneud, ond mae o'n jyst yn fatha rhyddhau rhywbeth yndi. Achos sy'n neb yn beirniadu chdi chwaith, ti jyst yn gael bod yn hollio'r hyd. A mae o'n wonderful. Diolch yn fawr iawn
Aled a Gwawr. Aled, diolch i chdi am fod mor onest am dy brofiadau, am rannu gymaint, ac am y gwaith ti'n neud hefo Sut Mae Dat. A diolch Gwawr am fod yn gymaint o gymorth a rhoi dy tips ffantastig ma i ni am y gwaith ti'n gwneud a lle allith bobl fynd os maen nhw yn teimlo bod nhw'n diodda hefo iechyd meddwl nhw. Diolch i chi gyd am wylio, a dwi'n gobeithio bod y sgwrs yma wedi dod â bach o gysur i chi, bach o gymorth i chi, a dwi jyst eisiau deud i unrhyw un sydd yn gwylio, sydd yn teimlo echo bod be bynnag dyn ni wedi drafod yn taro deuddeg, dych chi ddim ar ben eich hun, a mae gennych chi'r hawl i ofyn am help, mae gennych chi'r hawl i ofyn am gymorth. Yr unig beth sy'n rhaid chi wneud ydy agor y drws. A dwi'n gaddo i chi, fel dwi a Aled wedi sôn yn profiadau ni, mae pethau'n mynd i ddod yn haws. Diolch am wylio.